Norok joto kaisa kok kaham ke wan sugi sadi tabuni jora kebo kubui hamsangna dia tong keri tangi hinkai cela beri kubui hamsamau 4 bosor logi baksa toma jora beri bini celana khogi alka celabai 2 bar tongai manjaka. Aboni olo beri kabai promise samai tangi saka bini celana angtei abo kahai tomung engya ano mapkhadi hne cela kubui bekabai hamsak toma bagai bini bernya 2 bar mapkhai rika. Abo teke logi baksa bujela hamsagai toma jora cela Tripurani phatar porna thangke yang beri Agartala alka celabai tongthok tongkha. Cela o berini joto kubui kok saimanma olo bini bernya bekabai hambai yafarka tei New Year ni bagai kok kesarka hinkai o celabai berini kesaro tama englakya tangi bini berini tomung samung saimanma olo cela askai tongthok jagai bini bernya hambai yafarkana abo joto saimana bagai video no pulasme pathak jora kamke nadi tei norok o video ni bisingde kisa seremung wansumung bo manei manung. Pulas segang sinemung sauna jate norok bucimana bagi celani nickname Clarence Riang MBB College ni preseno joto course complete kai pirogi Hyderabad Tripura berani nickname Sweetie Girl Bojong School ni preseno tabuk MBB College pori tonggo beri khorok ni halok 4 bosor ni hamjakma. Pulas segang celate beri khorok ni Facebook ti photo nage sinika apro cela MBB College pori tongo beri Girl Bojong School a jora cela Facebook ti berina hamjago hani saka apro beri kuno saya kisa jora ridi nei aboni 1 month eba 1 mas olo Agartala ni Robindra Bhavan school ni program kha a bagai beri o celana phadi eba mala di hani saka cela akongna khanai beri be program malanya thangka abo teke o celate beri first time malai khoroksa tei khoroksana nugui chajak lakya abo kahake khoroknai ni kha baksake hamsak lakya cela beri Kenai hamsangmani kesarwa nogo ma babu hinjangnai saimani kebangma hamya sajangna nangka celabai beri tei abo norokbo kahamke saimano chini nokni ama babu abo tei hamsangma rogo pulia sekang jengno sapuda kai khaya phati tabu ustoribo a jora celabai beri jani ja nogo ma babu no kahamke sawi bujogi saka tei nokni ma babu hinjangnai bwsani kokno wan sugai doa ko hamsangla chi tongo hinkai ba tongla situng hinai kebono kuno saliya. Piaba aro cela beri nogo buma bufano bujogi buji rimang 1 year eba 1 bosor jora nangka aboni olo se nokni ma babu gosibu abo kahake celabai beri hamsaglai jora kedema lakya salcha berini uskolo exam angka apro berini bini ama o celana kol kai saka norok tabu asek kokta sadi tabuk bini exam kisa porna jora ridi bono asek kolta khadi disturb ta khadi jodi bono no kol khaipono neng sadi bono asek kolta khadi poridi hinai tei saka ang chenono akok samarok bono ta sadi mane kai berini bini ama o celana kol kai saka bini bwsajengno tabuk tei kolta khadi jodi berini no kol khaipono asek kokta sadi tangi hinkai berini uskolo exam ang tongo bono porna jora ridi hinai berini bini ama abo kahai kok saka a jora cela kuno salia doa ko ama hani gosika aboni olo cela o berini kol khana mo chungo haipono berini bini ama abo kahai kok sama bagai cela o berini ase kol khaliya olo beri deli a celana kol khai saka neng ano agi kol khayo tabuk tangi kol khaya ang bai kahamke kok saya neng ana hamsak liya agini kahai apur cela saka ang nono tabubo agini kahake hamsak tongo neng tabu exam kahamke ridi exam bake jeng kahamke kok salanai ang nini no tongnai ang kun ungya tawanadi abutike cela saka cela beri abo kahe kok se bujilai tongka abage cela bai beri kok samani kisa kom angka aboni 1 week eba 7 day ni olo cela semanka o beri bono khogai WhatsApp thungai tongka bini agini ex boyfriend bai abo joto bini cela saimani belai joli jaka o berina apro kebama kok sai wala kya cela beri a jora beri kabai celano samai tangi saka ani chalia ana mapkai ridi angte abo kahai engya beri atiki sawi kapka celabo hamjak toma bagai tesa mapkai bujilai tongka celabai beri teke hamjagai jora koloma tonglaima olo supari bagani dosro dev holo kokbrokni program ka abagai cela beri program thangai malakya olo thansake nogo phai tonglakia aboni next morning eba achuk jora berini aro khoroksa cela message khakya nini phone tangai off khajak angnono call khachuka tangai nang call receive khaya a jora yang cela berini phuno abo kahai message nugai bukha tamo kahai yang jagai aboni logi cela on namoro phone call khai kok saka apur yang cela joto kubi kok salman ka bini beri bono karei te khorsa celabai hamjak tongo hene cela ekdom joli jagai bisas kari jaka bini berina abagi bor kutugai walakya piaba o cela bini berina kasapona yakti saya sudo kogbai simi walai lakya apur beri tesa celano kabai samai tangi saka please angtai engya ano mapkhadi jodi tewesa engka hinkai nengje khanemu sama khasiri angtai kun engya mapkhadi
Berani kongno khanai chela tesa bukha phirogi o berino map khai tesa kaham ke tongkha. Haipano chela bini berino bisas korikha a sal a jorani simi chela bini berino daily jekono mungsa angkano risitinyani chengkha ateki kunini kasaro daily walai marok chengi phakya. Aboni olo chela MBB college graduate complete khai Tripurani phatar hasteo porna thangka buribo class 12 exam pass khai MBB college admission kha. Apuro buri saka ang long distance tongna musungye ani ganano tongdi logi baksa ke hinai. Haipano chala bukhawa wansugi na kha kubai hamjama tongke long distance tongphano nung ani logi tongnai jodi hamjagya hinkai ano na singkalak buibai thangpainai hini chala bini burini kongno khanaya ui phatar haste porna wansugi tongkha. Tamoni hinmale buri onekbar chalano chala khai thungchuka abagai chala o burino kubai bukhabai hamjakpano je bini muchungmani sakang khanya bagai decide khai Tripurani phataro thangka abo kahake chalabai buri khorognani a salni simi kubai hamjamao long distance relationship tonglakya chala phatar haste thangka buri Tripura tongkha. Aboni bising chala waisa wushu Tripura phake buri bai malai rok thango abo teke boroni hamjama 4 year eba 4 bosor complete ongkha. Salja chala o burini nogo thangai buri bai malai kok saka je agi rogo hamya je mistake engai bini hamjama burino risitimani aborok sakno chaya wansugi chala bini burino map eba sori sanka. Sweetie ang tini simite nono risitia ang nungbai pulani kahake positive life tongna muchungo negative ni duniao ang tei kurikya. Tei saka nungbo je ano agi asuk chala kai bukha subai mani tei atita khadi hini chala saka. Buri akong na khanoi saka I ambote kuno unya nungbano kahamke tongsinai atike kok bujilai tongka chala buri. Piaba saimaya abo kahake asuk kok se bujilai toma jora salcha chalano bini dol rokol kai saka nini burino alka chalabai bat kai thamanugo a chalabai mangse daily berayo nung sademan. Chala akong na khanai ekdom wana jagi bini burino call khaimani call receive khaya olo laso buri call receive khai kok saka nung belai risitio angte nungbai tongi maya. Tei saka je chalabai ang beraimani abo ani dol se ang tabuk bobai mang tongsinai o chalano buni aro number nawai call khai kuno sana nangya chini kasarota phadi atike o buri saka a jora chala kuno sana krijaka burini abo kahai kokno khanawai jodi khanya hinpono tei tamle khanya chala tongka Tripurani phataro buri tongka Tripurawo. Tebo phano chala daily call khayo bini burino a jora daily call waiting manka burino a bagai message khayi bujugi nakhya ani chaya tongkai nakardi asuk hamjak phaimani tangai abo kahai kok sai tong hinai. Haipano buri kuno saya message bo khaya call bo khaliya chalano aboni 3 day eba 3 din tongmani olo a chala saiman kai bini buri a chala bai bara nogo thangai thojak chajak hinai o chala bini burini tomung chamung bahake saiman ka hankai buri je chala bai hamjak tongmani a chala bini dol ni dol atiki saiman ka aboni olo chala joto kubikok saiman ke o burino call ba message kunu khaliya breakup khai breakup hinai bukhawo wan chukina kha chala. Breakup engmani 16 de jorate kisa bukha kosto angka a jora thikai maichai maya kebabai tongai aramaya phiaba nogni ama hanjanai busani ati tomung chamuno nogai belai kosto nangjage joto jaga logi ruwi kok kaham sawi logi rikha. Tei busa hinjanai maichaya hankai nogni ama babu mui kotho roksongka tei bini favorite mui mosdeng roksongi charna trai khakya o chlano. Phiaba chala o 16 de jorate life ni joto meaning kahamge bujimanka khoroksa borok ni bagai abo kahake ma babuno dukho kosto rika tei sak-sakno siabuka sanamai machaya tongai tamok manai hinai. Chala sak bukhano karakai bukha metap naka abo teke chala o burino pokna ni 16 de joranangka. Tabuk present wo chala buri breakup engmani 2 years eba 2 bosor complete engnai 2022 bosor katal phakye. Abagai chala advance bini ex girlfriend ko kasarka norobok khanai di ani ex girlfriend happy new year tenini bosor katal kaham nong thong kaham ke tongdi ang wish kayo ten nang ano asuk jora je logi rui phaima bagai belake hambai ani bukhawo nono kuno jolema kari tangi hinkai nang ano apur jodi atiki chalak soi breakup khai dukar ya hinkai ang tabuk bo agini kahai a jagano kalajak engkhamu. Phiaba nini breakup khaimani okologo ang kabama srengmung manka tei nung ano jora salcha je income kari rang kari nini laibo nung kuno khaimaya hani sak nangya khaimani ang abono sanai tabuk present jora ang ani yakungbai basawi tongo income kok sana thangke nung bo kahamke siwi saimanjak abo sana thangya nung jodi o video nogoi tongke happy new year nini bosor katal kaham nong thong.
Norok hinkai o takungni pur year eba 4 bosorni kubai hamsama kubai kothama kahamke khanai bujiman khana norokbo wansuk nadi tabuni jora kebo chelapano buripano kubai bekabai hamsanai tonggodai eba keri sak wansunadi te dol rok norokbo wansudi hamsamo breakup engai kaklaipano kebo khoroksani bagi live nosto takhadi live bo je engmani abochini kahamni bagani ongo duniao khoroksa thangke khorokni phayo akok se wansudi chelaburi jotono breakup engpano bekana noromta senamdi bekano kerakhanya serengdi tangnai borok hanyo tangnai logi tongnai borok bo jodi nono kubai hamsake nini kahamte haimeni jorabo logi tongnai breakup engka henkai kaisa kok simi bekhate bokhorogo chobui nadi abo engka challenge je borokbai neng hamsamao breakup engkai a borokbai challenge khanya serengdi success nini no tongnai olo lajak kok lajak salno wansugi neng bekha dukho nangalak neng nini ex lover no hambache maya pharnai tangi hinkai kaisa example kahamke khnadi Jeng cara jora school ba tuition tangke master bai bujago pora maya angai piaba a jora market jolewa a sarno haipono jeng tinite jora a lajak jora salni kongno wansuki naki o sarno belake hambai ya parnamo chungo tangi hinba sar chungbo chini kahamni bagai jengno jotono pora ma dina bagai atike sikiru boi phorongo tei ang neng jotono tiniti salo jeng atike phorongjakya hankai asuk sal sigalak eba kaham hamya wansuna renggalak kamo a bagai live je engmani abochini kahamni bagani ongo abono kono dukho te bukha kosto khanya nangya live ni joto moment no bindas khadi ola wansugi kono mangala video no last pathak jora naima bagi belaki hambai te video story ni bisingo kokthai kok buji mankai o video no share khairi nini dol eba gana ni borono khoroksale kaham hamya buji nangtung te advance happy new year ani joto dara bai dol munai songno